Waduh. Sepatu lu sebelah lagi mana, Mali? Gue jual. Jadi begini caranya kerja? Hah? Bangun siapa ini? Mampus. Pak RT. Kenapa didudukin? Ya kosong. Lu kira bus? Daripada ini. Bangun! Ah. Kesayuran orang habis. Apa nyusul lo? Sana! Biasa banget. Pak RT tahu aja. Hah? Tahu aja orang di latihan dangdut. Nyusul. Siapa nyusul? Mali. Mali nyusul. Nyusulin Pak RT. Suaranya bagus ya. Bagus. Hebat bener nih. Suaranya? Iya, suaranya. Emang orangnya cakep. Iya, suaranya cakep. Ponakan Neti. Oh. Lagunya bagus, lagunya lagu. Dia baru pulang dari sound lapor. Lagu saya lagi Pak RT bagus nggak? Bagus. Iya. Yeah. Asal sama cewek denger, kuping apa? Lu ngomong gak denger. Ini dia baru-baru pisah sama lakinya. Katanya janda, Bang. Lah iya makanya. Iya. Makanya bisa juga janda. Ini Amina, Bang Nazar bilangin jangan deket-deket semuanya pokoknya. Ada apa? Pak RT dipanggil Pak Lurah penting. Pak Lurah. Pak Lurah manggil. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Ya. Pak Lurah manggil. Tahu ada orang bayar tanah apa katanya? Bener kagak? Membayar tanah. Iya. Tinggal dulu yang. Ya. Baik lagi ya Pak RT. Iya, Ah, nih. Ayo, ayo. Udah kayak kiri juga. Udah kayak kiri pudar mandir. Surat pernyataan jual beli tanah. Nah, apa yang diketik sih lo? Ini surat pernyataan. Pernyataan apa? Jual beli. Cino, bantuin gue. Jual beli apa, Nur? Jual beli tanah. Jual beli tanah? Ini lu gua lagi bikin su. Suratnya. Bikin surat, jangan su. Bikin surat kenyataan. Surat pernyataan. Jangan dicaplok. Mata gua kurang awas. Kurang awas jangan ngetik, nggak bisa namanya. Pernyataan. Udah pernyataan. Dia pernyataan tuh. Jual tanah, jual beli tanah. Beli tanah. Yang beli orang mana? Orang Bayuran, orang mana? Ini baru surat pernyataan. Surat pernyataan yang beli siapa? Yang beli Bang Soleh. Yang jual? Yang jual Bang Miun. Oh, orang mana? Ravel. Bang, ini bisul mecah. Bisnis. Bisnis jangan sampai bisu. Kita jadi hansip tapi manfaatin. Kalau orang ada yang mau suruh cari tanah, cari. Lu cari aja sepikul, dua pikul, ntar gua bayarin. Bakal bikin kendi. Bukan buat buruk lu. Lah, bakal nguruk gua. Emang gua mati, Nur. Ketik lagi. Kagak, orang menur. Yang bertanda tangan di tanda tompel. Tanda tompel. Kalau surat pernyataan yang bertanda tangan. Jual beli, yang beli si A, yang jual si B. Bawel nih kalau nih dong, kalau ini sampai berhasil, kok komisinya kan lu bakalan dapet. Gua Nur dari kecil main di tanah belum pernah dapet duit, yang banyak cacing mulu. Lu mah mainnya di kebun terus sih. Lu bukan di kebun terus, Nur. Itu segala air sampah. Waalaikumsalam. Ya namanya ada air di sini, gua kan haus, gua minum. Waalaikumsalam. Waduh. Sepatu sebelah lagi mana, Mali? Gua jual. Jadi begini caranya kerja. Hah? Bangun siapa ini? Mampus. Pak RT. Kenapa didudukin? Ya, kosong. Lu kira bus? Daripada ini. Bangun. Marah-marah. Berulang kali saya katakan. Sebelum saya masuk, kenapa terlambat? Nah, ya yang terlambat lu. Ya, makanya gua yang terlambat. Nah, ngambek. Lagi yang terlambat kayaknya ngomel. Sering kali saya bicara. Sering kan saya bicara. Iya, bicaranya bicara apa? Coba belajar disiplin. Hah? Belajar mempunyai peraturan yang telah ditentukan oleh Pak Lurah. Kenapa? Ini udah disiplin, hah? Kantoran udah bersih, udah dipel. Apa kotor segini? Tapi kenapa duduk? Siapa yang suruh? Duduk. Ya berhubung ini bangkunya kosong. Daripada nggak ada orang yang duduk di situ kan mendingan didudukin. Ini air, mana nih air? Bodong, bodong, dong. Minum. Yang minum. Lah gua megang juga belum. Gua mah duduk. Duduk doang, bodong sama minum. Lu kapan dari ngetik aus? Bah, udah tua nyebut dong. Ini air siapa? Air RT, air RT. Hah? Nggak boleh sembarangan minum.